roi Béranger Ier. Vive le roi! Vive le roi! Sa Majesté la Reine Marguerite, première épouse du roi. Vive la reine! Vive la reine! Sa Majesté la Reine Marie, seconde épouse du roi, première dans son cœur. Vive la reine! Vive la reine! Sa sommité, monsieur le médecin du roi, chirurgien, bactériologue, bourreau et astrologue à la cour. Suivi de Juliette, femme de ménage et infirmière de leur majesté. Et toi? Moi, je suis le garde. Pourtant, c'est l'heure où il doit faire chaud. Chauffage, allume-toi. Rien à faire, ça ne marche pas. Chauffage! Allume-toi! Le radiateur reste froid. Non, ce n'est pas ma faute. Il ne m'a pas dit qu'il me retirait la délégation du feu. Officiellement, du moins. Avec eux, on ne sait jamais. Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans la rue de Paris. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main. Ils sont amoureux, sont perdus dans demain. Oui, mais moi, je vais seul dans les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Mes jours comme mes nuits sont... Vive la reine! Il y en a de la poussière et des mégots par terre. Je viens de l'étable pour traire la vache, Majesté. Il n'a presque plus de lait. Je n'ai pas eu le temps de nettoyer le living room. Ceci n'est pas un living room. C'est la salle du trône. Combien de fois dois-je te le dire? Bon, la salle du trône si Sa Majesté le veut. Je n'ai pas eu le temps de nettoyer le living room. J'ai froid. J'ai essayé de faire du feu, Majesté. Cela ne fonctionne pas. Les radiateurs ne veulent rien entendre. Le ciel est couvert. Les nuages n'ont pas l'air de vouloir se dissiper facilement. Le soleil est en retard. J'ai pourtant entendu le roi lui donner l'ordre d'apparaître. Tiens, le soleil n'écoute déjà plus. Cette nuit, j'ai entendu un petit craquement. Il y a une fissure dans le mur. Déjà, ça va vite. Je ne m'y attendais pas pour tout de suite. J'ai essayé de la colmater avec Juliette.
On m'a réveillée au milieu de la nuit. Je dormais si bien. Elle est apparue de nouveau. Faut-il essayer encore? Ce n'est pas la peine. Elle est irréversible. Où est la reine Marie? Elle doit être encore à sa toilette. Bien sûr. Elle s'est réveillée au milieu de la nuit. Ah, tout de même. Je l'entendais pleurer dans sa chambre. Rire ou pleurer, c'est tout ce qu'elle sait faire. Qu'elle vienne tout de suite. Allez nous la chercher. Avez-vous toujours froid, Majesté? Vive la reine! Vous avez les yeux tout rouges, ma chère. Cela nuit à votre beauté. Je sais. Ne recommencez pas à sangloter. J'ai du mal à m'en empêcher, hélas. Ne vous affolez pas surtout. Cela ne sert à rien. C'est bien dans la norme des choses, n'est-ce pas? Vous vous y attendiez. Vous ne vous y attendiez pas. Vous n'attendiez que cela. Heureusement. Ainsi, tout est au point. J'espérais toujours. C'est du temps perdu. Espérez, espérez. Ils n'ont que ça à la bouche et la larme à l'œil. Quelle mœurs. Avez-vous revu le médecin? Que dit-il? Ce que vous connaissez. Peut-être qu'il se trompe. Vous n'allez pas recommencer le coup de l'espoir. Les signes ne trompent pas. Peut-être les a-t-il mal lus? Les signes objectifs ne trompent pas. Vous le savez. C'est votre faute s'il n'est pas préparé. C'est votre faute si cela veut le surprendre. Vous l'avez laissé faire. Vous l'avez même aidé à s'égarer. Ah, la douceur de vivre. Vos balles, vos amusettes, vos cortèges, vos dîners d'honneur, vos artifices, vos feux d'artifice, les noces, les voyages de noces. Combien de voyages de noces avez-vous fait? C'était pour célébrer les anniversaires du mariage. Vous les célébrez 4 fois par an. Il faut bien vivre, disiez-vous. Il aime tellement les fêtes. Les hommes savent. Ils font comme s'ils ne savaient pas, ils savent et ils oublient. Lui, il est roi. Lui, il ne doit pas oublier. Il devait avoir le regard dirigé en avant, connaître les étapes, connaître exactement la longueur de la route, voir l'arrivée. Pauvre petit roi. Un peu de bonne humeur, voyons. Vous allez lui communiquer vos larmes. Cela s'attrape. Il est déjà assez faible comme cela. Cette influence détestable que vous avez eue sur lui. Enfin, il vous préférait à moi, hélas. Je ne suis pas jalouse. Pas du tout. Je me rendais compte simplement que ce n'était pas sage. Maintenant, vous ne pouvez plus rien pour lui. Et vous voilà toute baignée de larmes. Et vous ne me tenez plus tête. Et votre regard ne me défie plus. Où donc ont disparu votre insolence, votre sourire ironique, vos moqueries? Tiens, vous avez toujours votre beau collier. Je ne pourrais pas lui dire. Ne lui dites pas, je vous en prie. Ne lui dites rien. Je vous en supplie. Vous n'avez pas de cœur!
Vous avez les yeux tout rouges, ma chère. Je sais, Ne recommencez pas à sangloter. j'ai du mal à m'en empêcher, hélas. Ne vous affolez pas, surtout. Cela ne servirait à rien. C'est bien dans la norme des choses, n'est-ce pas? Vous vous y attendiez. Vous ne vous y attendiez plus. Vous n'attendiez que cela. Heureusement. Ainsi, tout est au point. J'espérais toujours. C'est du temps perdu. Espérez, espérez. Ils n'ont que ça à la bouche et la larme à l'œil. Quelle mœurs. Avez-vous revu le médecin? Que dit-il? Ce que vous connaissez. Peut-être qu'il se trompe. Vous n'allez pas recommencer le coup de l'espoir. Les signes ne trompent pas. Peut-être les a-t-il mal lus. Les signes objectifs ne trompent pas. Vous le savez. C'est votre faute s'il n'est pas préparé. C'est votre faute si cela va le surprendre. Vous l'avez laissé faire. Vous l'avez même aidé à s'égarer. Oh, la douceur de vivre. Vos balles, vos amusettes, vos cortèges, les dîners d'honneur, les artifices et les feux d'artifice, les noces et vos voyages de noces. Combien de voyages de noces avez-vous fait? Tiens, vous avez toujours votre beau collier. Je ne pourrais pas lui dire. Ne lui dites pas, non, je vous en prie. Ne lui dites rien, je vous en supplie. Vous n'avez pas de cœur! Voici sa sommité, le médecin du roi qui revient. Sa sommité, sa sommité. Bonjour, Majesté. Laurent n'est pas opérable. Bonjour, Majesté. Que Vos Majestés m'excusent, je suis un peu en retard. Je viens directement de l'hôpital où j'ai dû faire quelques interventions chirurgicales du plus haut intérêt pour la science. Laurent n'est pas opérable. En effet, il ne l'est plus. Je sais. Pas Sa Majesté. Docteur, est-ce qu'il y a du nouveau? Cela va peut-être mieux, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Une amélioration n'est pas impossible. C'est une situation type qui ne peut changer. C'est vrai. Pas d'espoir. Pas d'espoir. Elle ne veut pas que j'espère. Elle me l'interdit. Beaucoup de gens ont la folie des grandeurs. Vous avez la folie de la petitesse. On n'a jamais vu une reine pareille. Vous me faites honte. Ah, elle va encore pleurer. En vérité, il y a tout de même du nouveau, si vous voulez. Quel nouveau? Du nouveau qui ne fait que confirmer les indications précédentes. Non, ces Saturnes sont entrées en collision. Si, attendez. Les deux planètes ont éclaté. C'est logique. Le Soleil a perdu entre 50 et 75% de sa force. Cela va de soi. Il tombe de la neige au pôle nord du Soleil. La Voie lactée a l'air de s'agglutiner. La comète est épuisée de fatigue. Elle a vieilli, s'encourt et s'enroule et se met même comme un chien moribond. Ce n'est pas vrai. Vous exagérez. Vous voulez voir un lunette? Sa Majesté le roi
Tu es déjà là? Comment ça va? Moi, ça ne va pas très bien. Je ne sais pas trop ce que j'ai. Mes membres sont un peu engourdis. Bonjour, docteur. Vous pensez que c'est un lumbago? J'attends un ingénieur étranger. Les nôtres ne valent plus rien. D'ailleurs, nous n'en avons plus. Et puis il y a ces nuages. Mais j'avais interdit les nuages. Assez. Nuages. Je dis assez. Assez de pluie. Je dis assez. Tout de même. Et voilà qu'il recommence. Idiot nuage. Avec ses gouttes à retardement. On dirait un vieux pisseux. Mais qu'as-tu à me regarder ainsi? Tu es bien rouge aujourd'hui. C'est plein de toiles d'araignée dans ma chambre à coucher. Mais va donc les nettoyer! Je les ai enlevés tout, pendant que votre majesté dormait encore. Je ne sais d'où ça vient. Elle n'arrête pas de repousser. Qu'est-ce que tu as, ma beauté? Je ne sais pas, rien. Je n'ai rien. Tu as les yeux salés, tu as pleuré. Mais pourquoi? Mon Dieu. Je défends qu'on lui fasse de la peine. Et pourquoi dit-elle mon Dieu? C'est une expression. Va nettoyer de nouveau les toiles d'araignée. Ah oui, ces toiles d'araignée, c'est dégoûtant. Ça donne des cauchemars. Le petit déjeuner de Sa Majesté. Au menu aujourd'hui. Fricassée forestière aux 36 champignons marinés au porto indien et à la graisse de yak. Peu esthétique mais fort en goût. Déclinaison de confiture aux fruits bleus sans fromage. Les tartines sont manquantes. Le roi a eu faim dans la nuit. Macédoine de fruits d'Orient, baignée des 8 miels des 11 montagnes dorées, saupoudrée de pommes barbares et de melons d'eau chaude aux 2 épices bulgares. Sans sucre, pour votre diabète, monseigneur. Mélange savant de 3 thés, thé vert au jasmin, thé rouge du caprice et thé à la boue. Café franc-prix et sucre blanc.
ainsi. Y a-t-il quelque chose d'anormal? Il n'y a plus rien d'anormal, puisque l'anormal est devenu habituel. Ainsi tout s'arrange. Sire, je dois vous mettre au courant. Non, taisez-vous. Taisez-vous! Ce n'est pas vrai ce qu'elle dit. Au courant de quoi? Et qu'est-ce qui n'est pas vrai? Sire. Sire. On doit vous annoncer que vous allez mourir. Soyez majesté. Je le sais, nous le savons tous. Mais vous me le rappellerez quand il sera temps. Quelle manie avez-vous, Marguerite, de m'entretenir de sujets désagréables dès le lever du soleil? Majesté, la reine Marguerite d'Avalite. Vous allez mourir. Tu vas mourir dans 1 heure. Tu vas mourir à la fin du spectacle. Je comprends. C'est un complot. Vous voulez que j'abdique? Cela vaudrait mieux. Abdique volontairement. Abdiquez, sire. Cela vaut mieux. Que j'abdique? Oui, abdique moralement, administrativement. Oui, physiquement. Ne donne pas ton consentement. Ne les écoute pas. Mais ils sont fous. Ou bien ce sont des traîtres. Il faut les faire arrêter. Garde! Arrête-les! C'est cela. Donne des ordres. Garde. Arrête-les. Emmène-les tous, enferme-les dans la tour. Non! La tour s'est écroulée! Enferme-les, à clé, dans la cave, les oubliettes, ou le clapier, arrête-les tous, j'ordonne! Garde. Arrête-les. Au nom de Sa Majesté, je vous arrête. Mais bouge donc. Mais fais-le, garde! Fais-le! Sire, l'armée est paralysée. Un virus inconnu s'est introduit dans son cerveau et sabote le poste des commandes. Ce sont tes propres ordres, Majesté. Tu le vois bien qui le paralyse. Ne la crois pas. Elle veut t'hypnotiser. C'est un problème de volonté. Emporte tout dans ta volonté. Au nom du roi. Oh non. Mais parle! Avance! Tu te crois une statue? Ne discute pas. Ne lui pose pas de questions. Ordonne. Emporte-le dans un tourbillon de volonté. Il ne peut plus remuer, votre majesté. Vous voyez, il ne peut plus parler. Il est pétrifié. Il ne vous écoute plus. C'est un symptôme caractéristique. Médicalement, c'est très net. Nous allons voir si je n'ai plus de pouvoir. Prouve que tu en as. Tu peux si tu veux. Je prouve que je veux. Je prouve que je peux. D'abord, lève-toi. Je me lève. Tu vois comme c'est simple. Vous voyez comme c'est simple. Vous êtes des farceurs, des conjurés, des bolcheviks. Ah! Le roi se meurt. Mon petit roi. Non, non, tout seul, puisque je peux tout seul. Allons, je me relève tout seul. Vive le roi. Le roi est mort. Il se relève. Vive le roi. Allez, maintenant, c'est le délire. Arrête la musique. Allume les lumières. Assieds-toi.
Majesté, il y a des dizaines d'années, ou bien il y a 3 jours, votre empire était florissant. En 3 jours, vous avez perdu les guerres que vous aviez gagnées. Celles que vous aviez perdues, vous les avez reperdues. Depuis que les récoltes ont pourri et que le désert a envahi notre continent, la végétation est allée reverdir les pays voisins qui étaient déserts jeudi dernier. Les fusées que vous voulez envoyer ne partent plus. Ou bien elles décrochent, retombent avec un bris mouillé. Accident technique. Tu vas mourir dans 45 minutes. Oui, sire. En 44 minutes et 50 secondes. Marie, Ne sais pas. N'essaie plus de le distraire. Ne lui tends plus les bras. Il est déjà sur la pente. Tu ne peux plus le retenir. Le programme sera exécuté point par point. La cérémonie commence. que le temps retourne sur ses pas, Que nous soyons il y a 20 ans. que nous soyons la semaine dernière. Que nous soyons hier soir. Temps. Retour. Temps. Retour. Temps. Arrête-toi. Il n'y a plus de temps. Le temps a fondu dans sa main. En regardant par la lunette, qui voit au-delà des murs et des toits, on y aperçoit un vide dans le ciel à la place de la constellation royale. Sur les registres de l'univers, Sa Majesté est portée défunte. Le roi est mort. Vive le roi! Idiot, tu feras mieux de te taire. En effet, il est bien plus mort qu'elle vive. Je ne veux pas mourir. Je vous en prie, ne me laissez pas mourir. Soyez gentils. Ne me laissez pas mourir. Je ne veux pas. Que faire pour te donner la force de résister? Moi-même, je faiblis. Elle ne me croit plus. Il ne croit plus qu'eux. Espère tout de même. Espère encore. Ne l'embrouille pas. Tu ne lui fais plus que du tort. Je ne veux pas. Je ne veux pas. Je ne veux pas. La crise était prévue. Elle est tout à fait normale. Déjà, la première défense est entamée. La crise passera. Le roi passe. Nous regretterons beaucoup, Votre Majesté. On dira, c'est promis. Je ne veux pas mourir. Les rois devraient être immortels. J'étais plein de vie. J'étais plein de vie. À 50 ans, tu voulais attendre la soixantaine. Tu as eu 60 ans, 90 ans, 125 ans, 200 ans, 400 ans. Tu n'argornais plus les préparatifs pendant 10 ans, mais pendant 50 ans. Puis tu as remis cela de siècle en siècle. Mais j'avais justement l'intention de commencer. Maintenant que tu vas avoir un siècle devant moi, peut-être qu'on va tout préparer. Il ne vous reste un peu plus d'une demi-heure, sire. Il faut tout faire en une demi-heure. Le pape est-il au courant? L'avez-vous averti? Mais je veux que tout le monde sache que le roi va mourir. Braves gens, mon peuple. À ton entendre, empêchez-le de crier. C'est un scandale. Ce n'est qu'un roi. Ce n'est qu'un homme. Majesté, songez à la mort de Louis XV, à celle de Philippe II, à celle de Charles Quint qui a dormi 14 ans dans sa cercueil. Le devoir de votre majesté est de mourir dignement. Mourir dignement, il ne veut que Criez, frère, rien qu'à crier.
Vous entendez? On me répond. On vient peut-être me sauver. Vous seriez mieux, sire. Plus confortable. Avec une couverture sur les genoux et une bouillotte. Ce n'est pas vrai. Dites-moi que ce n'est pas vrai. Je ne veux plus écouter. J'ai trop peur. Je ne veux pas de vos paroles. Elles me font peur. Je ne veux plus entendre parler. Majesté, vous avez fait 180 fois la guerre. À la tête de vos armées, vous avez participé à 2000 batailles. D'abord sur un cheval blanc, avec un panache rouge et blanc, très voyant, et vous n'avez pas eu peur. Ensuite, quand vous avez modernisé l'armée, debout sur un tank ou sur l'aile de l'avion de chasse en tête de la formation. Sans moi, mais ils vont rire, ils vont bouffer, ils vont danser sur ma tombe, je n'aurais pas existé. Oh, oh. Oh, que l'on pleure, que l'on désespère, que l'on perpétue ma mémoire dans tous les manuels d'histoire, que tout le monde apprenne ma vie par cœur, et que tous la revivent, que les écoliers et les savants n'aient d'autres sujets que l'étude, que moi, mon royaume, mes exploits, que l'on brûle tous les autres livres, que l'on détruise toutes les statues, et que l'on mette la mienne sur toutes les places publiques. Mon image dans tous les ministères, dans les bureaux de toutes les sous-préfectures, chez les contrôleurs fiscaux, dans les hôpitaux. Que l'on donne mon nom à tous les vaisseaux, à tous les avions, aux voitures à bras et à vapeur, et que les autres rois, les poètes, les ténors, les guerriers, les philosophes soient oubliés, qu'il n'y ait que moi dans toutes les consciences. Un seul nom de baptême, un seul nom de famille, pour tous, je veux que l'on appelle, prenne à lire, en épelant mon nom, B.B. Béranger. Peut-être reviendrez-vous. Peut-être reviendrai-je, oui. Oh, je veux que l'on garde mon corps intact, dans un palais, sur un trône, que l'on m'amène des nourritures, que des musiciens jouent pour moi, et que des vierges nues se roulent à mes pieds refroidis. Si telle est votre volonté, on enlèvera votre corps. Horreur! Ah, Horreur! Je
ne veux pas que l'on m'embrume. Je ne veux pas de ce cadavre. Je ne veux pas que l'on me brûle. Je ne veux pas que l'on m'enterre. Je ne veux pas que l'on me donne aux vautours ni aux fauves. Je veux que l'on me garde dans des bras chauds, des bras frais, des bras tendres, des bras fermes. Quand j'avais des cauchemars et que je pleurais en dormant, tu me réveillais, tu m'embrassais, tu me calmais. On ouvrait les yeux en même temps le matin. Je les refermerai tout seul, ou chacun les refermera de son côté. M'aimes-tu? M'aimes-tu? Je t'aime toujours. M'aimes-tu encore? Il m'aime encore. M'aimes-tu en ce moment? Je suis là. Je suis ici. Regarde, regarde. Vois-moi bien. Vois-moi un peu. Je m'aime malgré tout. Je m'aime. Je me vois. Je me regarde. Oui. Oui, sois lucide. Mon roi, mon chéri. Ne te tourmente plus. Exister, c'est un mot. Mourir est un mot. Des formules. Des idées que l'on se fait. Si tu comprends cela, rien ne pourra t'entamer. Ressaisis-toi, tiens-toi bien. Ne te perds plus de vue. Plonge dans l'ignorance de toute autre chose. Tu es maintenant. Tu es. Souviens-toi, je t'en supplie, de ce matin de juin au bord de la mer où nous étions ensemble. La joie t'éclairait, te pénétrait. Tu l'as eue, cette joie. Tu disais qu'elle était là, inaltérable, féconde, intarissable. Si tu l'as dit, tu le dis. Cette resplendissante aurore était en toi. Si elle était, elle est toujours. Retrouve-la en toi-même. Cherche-la. Je ne comprends pas. Je ne te comprends plus. Il ne s'est jamais compris. Ressaisis-toi. Mais comment s'y prendre? On ne peut pas ou bien on ne veut pas m'aider. Soleil, ô soleil, aide-moi, soleil. Chasse l'ombre, empêche la nuit, soleil, ô soleil. Ne regretteras-tu? Petit soleil, doux soleil, défends-moi. Docteur, docteur. L'agonie a-t-elle commencé? Non, pas encore. Vous vous trompez. Cela n'a pas encore commencé. Pas encore. Je vois. J'entends. Je vois. J'entends. Les fanfares. Vous êtes essoufflé, vous êtes fatigué. Reposez-vous. Vous vous relèverez après. J'aimais la musique de Mozart. As-tu raccommodé mon pantalon? Penses-tu que ce ne soit plus la peine? Il y avait un trou dans mon manteau de pourpre. Mais tu rapiéçais. As-tu recousu les boutons qui manquaient à mon pyjama? As-tu fait ressemeler mes souliers? Je n'y ai plus pensé. Tu n'y as plus pensé. Mais à quoi penses-tu? Oh, parle-moi.
ton mari? Je suis veuve. À quoi penses-tu quand tu fais le ménage? À rien, Majesté. Dis-moi, d'où viens-tu? Quelle est ta famille? Comment vis-tu? Je vis mal, Seigneur. On ne peut vivre mal. C'est une contradiction. La vie n'est pas belle. Elle est la vie. En hiver, quand je me lève, il fait encore nuit. Je suis glacée. Moi aussi. Ce n'est pas le même froid. Tu n'aimes pas avoir froid. En été, quand je me lève, il commence à peine à faire jour. La lumière est blême. La lumière est blême. Il y a toutes sortes de lumières. La blanche, la rose, la jaune, la verte, la blême. Je lave les lâches de toute la maison à la voir. J'ai mal aux mains. Ma peau est crevassée. Ça fait du mal. On sent sa peau. On t'a pas encore acheté une machine à laver. Oh, Marguerite. Pas de machine à laver dans un palais. Je vide des pots de chambre. Je fais les lits. Elle fait les lits. On s'y couche. On s'y endort. On s'y réveille. Tous les jours. Tous les jours, on revient au monde. T'es-tu aperçu que tu t'es réveillé tous les matins? Je frotte des parquets. Je balaye. Je balaye. Je balaye. Ça n'en finit pas. Ça n'en finit pas. J'en ai mal dans le dos. C'est vrai. Elle a un dos. Oh, nous aussi. Nous avons un dos. J'ai mal aux reins. Aussi des reins. Depuis qu'il n'y a plus de jardinier, je pioche. Je bêche. Je sème. Et ça pousse. Je n'en peux plus de fatigue. Tu aurais dû nous le dire. Je vous l'avais dit. C'est vrai. Je n'ai pas tout entendu. Je n'ai pas su être partout. Ma vie aurait pu être pleine. Ma chambre n'a pas de fenêtre. Pas de fenêtre. On sort. On cherche la lumière. On la trouve. On lui sourit. Pour sortir, tu mets la clé dans la serrure. Tu la fais tourner. Tu ouvres la porte. Tu fais de nouveau tourner la clé. Tu refermes la porte. Où habites-tu? Au grenier. Je veux du pot-au-feu! Ce n'est pas recommandé pour la santé des mourants. C'est peut-être son dernier désir. Il faut qu'il s'en détache. Bouillon, les patates bien chaudes, les carottes bien cuites. Les carottes. Il fait encore des genoux. Oh, je ne m'étais encore aperçu que les carottes étaient si belles. Va vite tuer les 2 araignées qui sont dans ma chambre. Je ne veux pas qu'elles me survivent. Non! Ne les tue pas. Elles ont peut-être quelque chose de moi. Il est mort, le pot-au-feu. Disparu de l'univers. Il n'y a jamais eu de pot-au-feu. Pot-au-feu défendu sur toute l'étendue du territoire. Précédés de leurs cavaliers, coiffés d'une casque à crinière rouge, les cavaliers dont vous allez entendre la fanfare sont désignés à travers l'histoire d'un nom qui claque comme un étendard,
La garde. Majesté, mon commandant. C'est lui qui avait inventé la poudre. Il a volé le feu aux dieux, puis il a mis le feu aux poudres. Tout a failli sauter. Il a tout retenu dans ses mains. Il a tout refiché. Je l'aidais. Ce n'était pas commode. Il n'était pas commode. Il travaillait 18 heures sur 24. Nous autres, il nous faisait travailler davantage encore. Ah, il était ingénieur en chef. Monsieur l'ingénieur a fait le premier ballon, puis le ballon dirigeable. Puis il a construit de ses mains le premier aéroplane. Cela n'a pas fonctionné tout de suite. Les premiers pilotes d'essai, Icare et tant d'autres, sont tombés dans la mer jusqu'au jour où il a décidé de piloter lui-même. J'étais son mécanicien. Bien avant encore, quand il était petit dauphin, il avait inventé la brouette. Je jouais avec lui. Les rails, le chemin de fer, l'automobile. Il a fait les plans de la Tour Eiffel, sans compter les fossiles, les charrues, les moissonneuses, les tracteurs. N'est-ce pas, monsieur le mécanicien? Vous vous en souvenez? Il a éteint des volcans. Il en a fait surgir d'autres. Il a bâti Rome, New York, Moscou, Genève. Il a fondé Paris. Hey, il a fait la révolution. Il a fait la contre-révolution. Il a fait la religion. Il a fait la réforme. Il a fait la contre-réforme. On ne dirait pas le voir. Il a écrit l'Iliade et l'Odyssée. En même temps, monsieur l'historien a fait les meilleurs commentaires sur Homère et l'époque homérique. Il a écrit des tragédies, des comédies sous le pseudonyme de Shakespeare. C'était donc lui, Shakespeare. Vous auriez dû nous le dire depuis le temps qu'on se casse la tête pour savoir qui c'était. C'était un secret. Il m'avait défendu. Il a inventé le téléphone, le télégraphe. Il les a installés lui-même. Il faisait tout de ses mains. Il ne savait plus rien faire de ses mains. Pour la moindre réparation, il appelait le plombier. Mon commandant, vous étiez si adroit. Ah, nous connaissons tous ses mérites passés, il n'en fait plus l'inventaire. C'est malheureux tout de même. C'est bien dommage. C'était un si bon roi. Il n'était pas commode. Assez méchant, rancunier, cruel. Vaniteux. Il y en avait de plus méchants. Il était bon, il était temps. Ah, nous l'aimions bien, vous en plaignez pourtant tous les deux. On oublie ça. J'ai dû intervenir plusieurs fois pour vous auprès de lui. Ah, il n'écoutait que la reine Marie. Il était dur, il était sévère, sans être juste pour ressort. Bon, on le voyait si peu. On le voyait quand même. On le voyait souvent. Il était fort. Il faisait couper des têtes, c'est vrai. Oh, pas tellement. C'était pour le salut public. Et résultat, nous sommes entourés d'ennemis. Ah, vous entendez comme ça dégringole. Nous n'avons plus de frontières. Et il y a un trou grandi qui nous sépare des pays voisins. Eh ben, cela vaut mieux. Ils ne peuvent plus nous envahir. Ah, la ville grandit au-dessous, il a le trou au-dessus, il a le trou. Et nous nous maintenons à la surface. Pour très peu de temps. Il va me périr avec lui. Ah, nous ne sommes plus qu'une surface
il ne s'est rendu que l'abîme. Tout cela, c'est bien sa faute. Il n'a rien laissé après coup. Il n'a pas pensé à ses successeurs. Après lui, le déluge. Dire que le déluge après lui revient. Un égoïste, un ingrat. Démortuis, nihil bene. Il était le roi d'un grand royaume. Il en était le centre. Il en était le cœur. Il en était la résidence. Son royaume s'étendait très loin, tout autour, très loin. On n'en voyait pas les bornes. Illimité dans l'espace. Mais limité dans la durée, à la fois infinie et éphémère. Il en était le prince, le premier sujet. Il en était le père. Il en était le fils. Il en fut couronné roi au moment même de sa naissance. Ils ont grandi ensemble, son royaume et lui. Ils disparaissent ensemble. Il était le roi, maître de tous les univers. Un maître contestable. Il ne le connaissait pas, son royaume. Il le connaissait mal. C'était d'être perdu. Il respire toujours. Il respire toujours puisque je suis là. Respire-t-il encore? Oui, Majesté. Il respire encore puisque nous sommes là. Oui. Oui, c'est évident, il respire encore. Les reins ne fonctionnent plus, mais le sang circule. Il circule. Comme ça. Il a le cœur solide. Il faudra qu'il en vienne à bout. À quoi bon un cœur qui bat sans raison? En effet, un cœur fou, vous entendez? Ça part. Ça va très vite. Ça ralentit. Ça part de nouveau à toute allure. Mon Dieu, tout va s'écrouler. Un cœur fou, un cœur fou. Enferme-toi. Ne me lâche pas. C'est moi qui te fais vivre. Je te fais vivre. Tu me fais vivre. Si tu m'oublies, si tu m'abandonnes, je ne peux plus exister. Je ne suis plus rien. Il serre les poings. De nouveau, il s'accroche. Il résiste. Il revient à lui. Oui, son cœur accroche encore. Tiens-moi bien. Je te tiens. Regarde-moi. Je te regarde. Tiens-moi bien, je te tiens. Regarde-moi, je te regarde. Elle t'embrouille. Ne pense plus à elle. Tu seras soulagée. Renoncez, Majesté. Abdiquez, Majesté. Abdiquez donc, puisqu'il le faut. Je vois. J'entends. Qui es-tu? Es-tu ma mère? Es-tu ma sœur? Es-tu ma femme? Es-tu ma fille? Es-tu ma nièce? Es-tu ma cousine? Pitoyable femme. Pourquoi restes-tu près de moi? Pourquoi te penches-tu sur moi? Va-t'en. Va-t'en. Ne la regarde pas. Tourne tes regards vers moi. Garde les yeux bien ouverts. Espère. Je suis là. Je suis Marie. Marie. Si tu ne te rappelles pas, apprends de nouveau que je suis Marie. Apprends mes yeux. Apprends mon visage. Apprends mes bras. Apprends mes cheveux. Vous lui faites de la peine. Il ne peut plus apprendre. Si je ne peux pas te retenir, tourne-toi quand même vers moi. Garde mon image. Emporte-la. Là. Où es-tu? Réponds.
Garde. C'est bon. Toujours à vos ordres, Majesté. Toujours à vos ordres. Mais oui, je suis là. Je suis là. On ne vous abandonnera pas, Majesté. Je vous le jure. Nous sommes là, près de vous. Nous resterons là. Garde. Juliette. Où êtes-vous? Je ne vous entends plus. Docteur. Docteur. Suis-je devenu sourd? Non, Majesté. Pas encore. Docteur. Excusez-moi, Majesté. Je dois partir. Je suis bien obligé. Je suis navré, je m'excuse. La voix faiblit. Le bruit de ses pas s'éloigne. Il n'est plus là. Il est médecin. Il a des obligations professionnelles. Où sont les autres? Ils sont partis. Ils m'ont enfermé. Je ne sais plus ce qu'il y a autour. J'étais plongé dans un monde. Ce monde m'entourait. Je sais que c'était moi. Mais qu'est-ce qu'il y avait? Qu'est-ce qu'il y avait? Des cordes encore t'enlacent que je n'ai pas dénouées, que je n'ai pas coupées. Des mains s'accrochent encore à toi, te retiennent. L'Empire. A-t-on jamais connu un tel empire? Deux soleils, deux lunes, deux voûtes célestes éclairent. Un autre soleil se lève, puis un autre encore. Traverse-les. Au-delà des 777 pôles. Plus loin, plus loin. Bleu, bleu. Il perçoit encore les couleurs. Des souvenirs colorés. Ce n'est pas de la nature auditive. Son imagination est purement visuelle. C'est un peintre, trop partisan de la monochromie. Renonce aussi à cet empire, renonce aussi aux couleurs. Cela t'égare encore, cela te retarde. Tu ne peux plus t'attarder, tu ne peux plus t'arrêter, tu ne dois pas. Marche tout seul. N'aie pas peur. Vas-y.